Banyakubahwa mwaje muserukira umukuru w'igisagara ca Bujumbura, banyakubahwa mugize urwego nshingwantwaro mu kigo OBDA, banyakubahwa mwaje muserukira amakomine n'amazone agize igisagara ca Bujumbura, banyakubahwa mugize inzego z'umutekano n'iz'ubutungane aha mu gisagara ca Bujumbura, banyakubahwa mwaserukiye abahinga, batumire bahire, namwe bamenyesha amakuru, tugire amahoro, tugire amahoro n'iterambere rifatiye ku gateka k'abahinga hano mu gihugu cacu. Kuri uyu munsi ugira gatatu wa bino bikorwa vy'umwiherero twarimwo, ndetse ukaba ari umunsi wo gusozera ibi bikorwa tumazemo iyi minsi, ubwa mbere nagira mbanze gushimira Imana yatugereje ngaha. Mumfashe mbere dusubire tuyihe amashi menshi cane. Nagira kandi nshimire mwebwe mwese, umwe wese mu kwitanga n'ivyiyumviro biteza imbere abahinga ndetse bigateza imbere n'igihugu cacu mwashikirije, nk'uko n'umworoshi yabivuze, na mwebwe nyene n'imikorera amashi. Ndetse nshimire n'abamenyesha amakuru ziko yuko mu gikorwa co guhimiriza ku kijanye n'agateka k'abahinga aribo badufasha kugira bishikire umwenegihugu ku rwego rwo hasi, ndetse bigashikira abenegihugu bose, nabo nyene mubaha amashi. Ego, uyu mwiherero wo kurabira hamwe ukuntu cane cane wari ufise intumbero yo guhimiriza no kurabira hamwe ukuntu ishirwa mu ngiro ry'iri tegeko riraba rikingira agateka k'abahinga ryoshirwa mu ngiro by'ukuri. Ni ibikorwa vyakozwe ku kwitanga gushimishije kuri aba bantu bose twari twatumiye, haba mu nzego z'umutekano, haba mu nzego z'ubutungane, eka ndetse no mu nzego z'intwaro. Nagomba rero nongere novuga nti ndabahimirize, ndetse no kuba atashoboye gushika ngaha, kuko twahigiye byinshi, turahigira ivyotuma iri tegeko rija mu ngiro, turatanga ivyiyumviro bitandukanye vy'ingirakamaro. Nagira ngo ni nk'igisabo ku batashitse ngaha, nabo nyene baronke ubwo butumire, nabo baronke izo message, na cane cane ko harimo abajejwe intwaro, ko bodushikira mu kuri barya bakoresha ibikorwa vy'abahinga. Aha novuga, sindinda kubadondagura bose, ariko novuga yaba amaradiyo, yaba amashirahamwe yo gutumatumanako amakuru, yaba amazu y'ingenzi, amazu akorerwamo imanza, yaba amazu y'ibirabo n'uburiro, yaba amazu y'ubutambiro, amazu agurisha akongera akagwiza ibyahinguwe, amazu n'ibibanza biberamo amareresi, yaba amazu aberamo ibiteramo, amashirahamwe yo kunguruza abantu n'ibintu, amazu ya ba kimyozi n'abandi tutarinze kudondagura, kugira ngo mudufashe guhimiriza, ndetse munabatumirire kwegera ikigo OBDA kugira ngo ibyo bakora mu mirimo yabo ya misi yose babikore bisunze iri tegeko. Iki ni igikorwa nk'ikigo OBDA kitoshobora gukora kitari kumwe n'abajejwe intwaro, ndetse kitari kumwe n'abajejwe umutekano n'izo nzego zindi zose twavuze. Ndetse tuhiriwe duhishije nk'uko leta ari umuvyeyi, kandi iki gikorwa kiraje ishinga ry'uko iri tegeko. ryo gukingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye rija mu ngiro, ko yashoboye kuduha n'inzego z'umutekano zizohora zikorana n'ikigo OBDA mu bikorwa vyayo vya misi yose, na cane cane ibikorwa vyo kuja kuraba kugirana amasezerano n'abakoresha ibikorwa vy'abahinga, ndetse no gutoza ka gashirukabute k'abahinga kugira ngo nabo nyene mu bikorwa vyabo bakora bashobore kwiteza imbere, bateze imbere imiryango yabo, ndetse bateze imbere n'igihugu cacu. Tukaba dushimiye leta mvyeyi, leta nkozi, ukuntu na ntaryo ubu iguma irajwe ishinga n'irishirwa mu ngiro ry'iri tegeko, ndetse ibisabo vy'ikigo yashizeho kijejwe gukingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye, ikaba iheza ikabikorerako cane. Niko novuga, kuko yaduhaye ibisabo vya OBDA, imisi yose iravyitwararika, ari naho yaduhaye izi nzego z'umutekano na ntaryo ubu tugiye gutangura gukorana muri ishirwa mu ngiro muri ishirwa mu ngiro ry'iri tegeko ryo gukingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Rero nta nkeka mfise ko izi nzego z'umutekano baduhaye, murabona ko abakoresha ibikorwa vy'abahinga babikoresha batisunze amategeko, ndetse no kuza muri OBDA baza bakwega amaguru. Mugabo nizere yuko ubu izi nzego z'umutekano zigiye kudufasha bimwe biboneka, kuko natwe turonse force kugira ngo iri tegeko riheze rije mu ngiro, ko tuzaba turiko turabikorana n'izi nzego z'umutekano leta mvyeyi, leta nkozi yaduhaye. None nkaba nsubiye kubashimira umwe wese ku kwitanga yagize, nkaba nsubiye kubifuriza kuroranirwa, umwe wese aho yaje ava asange imiryango yasize, abo yasize bameze neza, ndetse n'aho muza gusubira mu miryango yanyu mushike amahoro, muze gusanga byose bimeze neza mu ngendo zose no mu bintu byose muza guhura navyo. Imana ibarinde, yongere ibahezagire, tugire amahoro, tugire amahoro n'iterambere rishingiye ku gateka k'abahinga. Murakoze.